Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. 2016, 6 mac, 13 tarík, aziya cómbar, lilambor haça, ziyán niki hoó híyanor dase, maa boináin ókkol, gorib maa boináin ókkol. Toi añára Rohingya Action Organization group ottí ekzonoré 10,000 gua, 10,000 gua thiañ goni dógoi. 10,000 gua, 10,000 gua thiañ istarilla buli añára Rohingya Action Group, Organization group ottí diya. Tóile dase gorib gonda maa boináindóre istar gorí bolla buli dase diye diriya. Toi tuáñra e thiañ 10,000 dóre beggíne faiyó né buzí? Hodún dóre faiyó? 10,000 dóre faiyó. Tarálla buli. Lo bodda. Toi tarálla buli tuáñra hár októt, hár thaimot dua. Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. 2016, 6 mac, 13 tarík, aziya cómbar. Toi dase añárar komiti dó, añí komiti dó mutayin goijjí ziya. Tóile incállah komiti ibá añárar murubbiya. Ono hotá hoó didi bale masab loi bari ziya. Tóile dase incállah komiti dó aiyaré serañor haça hoó diyan ota. Aziya cómbar. Tóile dase faní házi ozor boiyar bicí, tobu aiyaré incállah añárar gorib gonda maa boináin ókkolóre issarolla buli ekzonoré 10,000 gua, 10,000 gua thiañ diya. Tuáñra buzí faiyó né ze? Buzí faiyí ze. Ji, ji, assalamu alaikum. Ji, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Alhamdulillah, añárar Borma Rohingya Action Group torfóttu, organization group torfóttu añárar 2016, 6 mac, 14 tarík, mongolbar aziya, añára Sandurfara hoó diyan ota gorib gonda maa boináin ókkolóre ekzonoré istar goríbolla buli 10,000, 10,000 gua thiañ, dase 1 lak gua thiañ diya giya. Tuáñra faiyó né thiañ buzí ar beggíne 10,000 gua? Hítaralla ekká hár októt, hár thaimot ekká dua goijjó. Añárar murubbi ókkolólla buli háfes sáb ottí bicí ocúk óiye de ziya, háfes sáb ibáya. Te jonthis óiye de bicí ocúk óiye besarattí, honó sóbil nai de háfes sáb óiya. Te incállah dase bicí dua gorér onorálla. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. 2016, 6 mac, 14 tarík, aziya mongolbar. Fáfra usu Bellomi, Bellomi Cérua hoó diriya, Bellomi Ruwa fara, Bellomar fara hoó yiánoré. Tóile dase incállah añárar Rohingya Organization group or torfóttu dase 10,000 gua, 10,000 gua thiañ diya istarilla, 20 zonoré gorib gonda. Tóile dase 2 lak gua thiañ di hádiya añárar Rohingya Organization group or torfóttu. Tuáñra 10,000, 10,000 gua thiañ beggíne buzí faiyó né? Faiyí, faiyí, faiyí. Abas beggíne cúndor gorí añárar murubbi, ze murubbi ókkole thiañ diye bicí durottí añárar bicí dhoóñr Muhsen yad gorí tuaiyaré dedde beggíne ekkána gorí híballa dua goríyo. Beggíne ekká abas diyar.